Maroon Forest. Daghang kay salamat kay ang Cloud Maroon Forest gid ang inyong napilian sa inyong LP Matino Alliance Preschool. Tama ba? Thank you so much. Daghang kayong salamat. So karon dito na ako mga ulo sa ako sa pinapangin ka. Lord, salamat Ginoo sa ilahang pag-abot ninyo sa Cloud Maroon Forest. Salamat Ginoo sa safety Ginoo. Kay ikaw nagauban kanila. Nagakuyog kanila Ginoo 1,000 angels ang sabay Ginoo sa ilang sakyanan kainyong dinhi. Lord, mauli man sila karon Ginoo. Iagak nimo sila nga paingon dinhi sa Cloud Maroon Forest nga safety. Kung agakausap sila paingon sa ilang panimalaygan sa asa man sila mo antibaron, ikaw magauban kanila, magaproteksyon sa ilang sakyanan, magauna kanunay Ginoo. Kabuloy Ginoo sa mamili mong dugo ang ilang sakyanan. Aron safety kini nga muuli sa ilang panimalay Ginoo. Lord, wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Ikaw lamang ang among dalangpanan, O God, hallelujah. Usa ang tanan Ginoo, isipin labi na sa mga kabataan, sa mga ginikanan, sa mga teachers Ginoo nga naa karon Ginoo. Ikaw magapanalangin sa ilang kinabuhi. Ikaw magapanalangin Ginoo sa mga bata Ginoo. Safety ang mga angels Ginoo magapuyo sa ilang sakyanan Ginoo. Ngani sila nga safety, mamauli sa sila nga safety. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. So salamat kaayo, daghang kaayo salamat sa inyong pag-ani. So hope nga dili lang kini ang katapusan nga inyong pag-ani hangtod sa sunod nga higayon magkita-kita gihapon karon. God bless you everyone. I love you all. Picture. Okay. Picture na.